Madzulo abwino kwa nonse. Nkhani yabwino kwa alimi ndionena kuti kauniuni wathu wa mvula akuonesa kuti kuyambira mawa lino mpaka masiku angapo akudzawa, mvula yamphamvu komanso yamabingu igwa m'madera ochuluka, makamaka m'madera a mzigawo zakumwera ndi kumpoto, osayiwalanso m'madera amphepete mwa nyanja ya Malawi. Ndiye mvula imeneyi nthawi zina izibwera ndi mphepo ya mkuntho komanso mphezi, ndiye ofunika kusamala. Chachikulu tiye tionesese kuti ngalande zodusamo madzi zikugwira bwino ntchito, komanso nyumba zathu ndi zolimba bwino. Dera la mpweya olemera lomwe tikuliona pali mothandizana ndi mphepo zochokera kumvuma ndi zomwe ndithu zigwetse mvula m'madera ochuluka kuphatikizapo madera amphepete mwa nyanja ya Malawi. Usiku uno tiyembekezere nyengo ya mitambo yochuluka m'madera ambiri, ndipo mvula ya mabingu igwa m'madera ochepa, makamaka m'madera okwera a mzigawo zakumwera ndi kumpoto. Mawa kudzacha kwa mitambo yochuluka m'madera ambiri, ndipo mvula yowaza tiyembekezere ndithu m'madera okwera, makamaka mzigawo zakumwera komanso kumpoto, ndipo kudzafunda pang'ono kunzuzu ndi madigiri 17-20 kulilongwe komanso ku Blantyre, koma kudzafunda kwambiri m'madera amphepete mwa nyanja ya Malawi komanso m'madera amchigwa cha mtsinje wa Shire. Ndiye mawa masana mvula ya mabingu komanso yamphamvu idzagwa ndithu m'madera amchigawo cha kumwera, makamaka m'madera okwera monga ku Blantyre, ndipo mvula ya mabingu idzagwa m'madera ochepa amchigawo cha pakati. Tiyembekezerenso nyengo ya mvula m'madera ena amchigawo cha kumpoto, makamaka ku Chitipa, ndipo kudzatentha kunzuzu ndi madigiri 29 komanso kulilongwe ndi ku Blantyre, koma ndi madigiri 35 kwa Ngabu pomwe 34 kunkhotakota. Ndiye lachisanu lino mvula yamphamvu komanso yamabingu idzagwa m'madera ochuluka, ndipo mawa wake idzagwa ndithu ku Nkhata Bay komanso kunkhotakota. Masana ake idzagwa m'madera ochuluka makamaka okwera monga ku Blantyre, ku Phalombe komanso ku Tcholo. Madzulo ano mnali ndine Alick Chibanthowa, khala nozindikira dziwani za nyengo.